Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Daeng Siki Vlog.